Бүгүн табахтан аккаастаныы аан дойдутааҕы күнэ. Бу чэрчитинэн Үөһээ Бүлүү улууһугар куһаҕан дьаллыгы быраҕарга туһуламмыт акция ыытылынна. Табахтан аккаастаныы күнэ сыл ахсын тус-туспа девиһинэн барар, быйыл доруобуйа оҕо эрдэхтэн саҕаланар диэн девизтээх буолла. Онон анал тэрээһиҥҥэ уһуйаан иитээччилэрэ биэстии киһилээх хамаанда тэринэн көрдөөх стартарга күрэхтэстилэр. Доруобуйа кыра эрдэхтэн хааллахтаах диэн ааттааммыт докторын үгүс тугун детсад үлэһиттэрин ыҥырдыбыт. Кинилэргэ бу веселый старты диэн хайыахтар бу флешмобка бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу табаах проблемата аан дойду үрдүнэн элбэх буолла дии. Холобура 100 киһи рак ыарыытынан ыалдьыбыт буолтоҕун тоҕуһа биричиинэтэ табахсыт. Эп ол ити наһаа глобальный наһаа туох вопрос буоларын быһыытынан бу бүгүҥҥү күнү үчүгэйдик дьоҥҥо тахсаммыт бэлиэтиэхпитин баар бу хаҥа үөһэ били балыыһатыр вообще үөһэ билирдигэ бүгүн хаҥа хайанан эрэр. Уже эһиил туохпар оройуоннар нэһилиэктэрбитин, улуус кииннэрин туохпар тэрилтэлэрбитин барыларын ыҥыртааммыт, барытын бииргэ түмэн хомуйан, бу табаах быраҕыытын табаахтан аккаастаныы күнүн тэрийиэхпит диэн эрэллээх аҕалаан эрэбит.